Hayo nalia mimi, haye nalia mimi, nalia juu yao wanaomkataa Yesu, nalia juu yao wanaokufa bila kuwa na Yesu. Ni kiburi cha uzima kinawadanganya, ni kiburi cha uzima kinawamaliza. Wanalingia elimu zao, wanalingia uzuri wao, wanalingia pesa na mali, wanadharau wokovu, wanaringia vyeo vyao, wanadharau wokovu. Hawataki ibada, hawataki maombi, hawataki injili ya kweli. Tusaidie Yesu. Kiburi cha uzima ni hatari. Kubali maonyo, kimbia. Kubali neno, uzima ni kaburi. We ndugu we, kiroho cha wengi. Kubali kubadilika, uzima ni hatari. Tena muipo, kimbia. Mrudie Mungu we, uzima ni kaburi. La kiroho cha wengi. Mji ule watafika, uzima ni hatari. Watakatifu tu, kimbia. Akitaingia kinyonge, rudi kwa Yesu. La kiroho cha wengi. Usijidanganye, uzuri unapita, elimu ina mwisho, mali zina mwisho. Rudi kwa Yesu leo. Roho Mtakatifu asema nawe, leo Roho Mtakatifu asema nasi. Tumejisahau sana kuwa tunapita, uzima tulio nao umetudanganya. Tumeweka mambo yetu mbele, mambo ya kiroho yako nyuma. Tumeyaweka yetu mbele, mambo ya Mungu tumeweka nyuma. Tumejisahau sana, tunapita. Tumejisahau sana, tumavumbi. Kwenda kanisani bila Biblia ni kawaida. Siku ya ibada kubaki nyumbani ni kawaida. Wale waliokuwa wakitumika kwa Mungu wameacha, hawashuhudii tena, hawaombi tena, hawajitoi tena. Shida ni kiburi cha uzima, wanalingia maisha yao, wanasahau yanapita. Wanalingia uzuri wao, wanasahau walikuwepo. Wanalingia kazi zao, wanasahau zinapita. Wanalingia shepu zao, wanasahau ni mavumbi tu. Mungu tusaidie, Mungu utuponye na kiburi cha uzima. Kiburi cha uzima ni hatari. Watumishi semeni kweli, hubirini injili ya kweli. La kiroho cha wengi, tuonyeni, kemeni maovu, kimbia. Kanisa lirudi, wokovu uenee. Jina la Yesu lisitukanwe, tusinyamaze kimya, tuseme injili ya kweli, watu waokoke. Tusipate